Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak lɛr ɛmɛ, lɛr bi liŋä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ni tin kɔn tin liɛŋkä thok nɛn ti naath kiɛ lɛri. Lɛr dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ gan Nuɛrä mi ca näk kɛ bär kä jap jap kä kuec kɛ ciɛ mani. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ, deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Nyɔk dee jiök ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV kä kui̱ci jɛ channel ɛmɛ, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ Nuɛr Online TV bi kɛ cua mal a liŋi kɛ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 12 kä pay 4 ruɔ̱n 2024, ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛl. Ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä tukdɛ ɛn ɣöö tëëkɛ gan Nuɛrä mi ca näk, kä jɛn puɔ̱nydɛ, mi ca näk ɔ rɛy wec kä Gambela nak jɛ kä jap jap kä Gambela kɛ gua̱a̱th ɛn ŋuɔt cieŋ raar, kä kuec kɛ ciɛ mani ca lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ jaat duel wal, ɛ gan Nuɛr, ɛn gan Nuɛr nɔmɔ cɛ wä lak kɛ bieyni kä jap jap, ku lɛl ɛ wen ɛnɛ mi ti kɛ dämuɔɔr kiɛ raan marädu mi ci wä kä jap jap kiɛ tëë dhɔru ram ɛmɛ kiɛ jɛn la tɔ̱ jɛ dhɔru kä kui̱ci puɔ̱nydɛ kä kui̱ci jɛn ɣöö kiɛ kɛnɛ luny jɔk kɛnɛ ben dhɔru kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɛ rɛy wec kä Gambela. Der wä duel wal kä der jɛ wä ciɛk, kiɛ der jɛ wä ŋic, mi dɔ̱ŋ ram kɛl, mi gua̱n maar kädu. Kua̱c kɛ ciɛ mani, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. A jɛ lɛr ɛn pa̱c ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok thiaŋ ɛmɛ rɛy wec kä Gambela kɛ riɛk dan ciɔɔdɛ lat. Mi ŋäc jɛn ɣöö ji̱n ti kɛ dämuɔɔr, mi ci wä kä jap jap cɛ wä lak kä dɔ̱ŋ kɛnɛ ben cäŋ di jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ bi ruac kɛ ni kɔn ti rɛy wec kä Gambela kä duel wal ɛn dan thiek kɛ ras gɔbɛna, duel gɔ̱r kɛ ras gɔbɛna mɛn dan kiɛ high school, duel gɔ̱r kɛ mɛn di̱i̱t mɛn te rɛy mɛn thiek kɛ New Land kiɛ mɛn thiek kɛ wi̱ny mɔni kä Gambela. Der go̱r ɛn ɣöö der ruac kɛ naath thi̱n thɔŋ mi ci riɛk ɛmɛ cɔr lan tämɛ kɛ duɔɔp dan ca lat kɛ jɛ. A jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan ɛn cikɛ bi rɛy kɛ jɛ. Jɛn lɛr ji̱th kä lɔaac ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riɛk ni tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Bia tekɛ mal. Bye bye.